Pälzer Musikante aus em Westrich. Karl Räder. Ach, unsern Bodde is arm un mager, es wachst net viel in unserm stänische Feld. Drum mussten Vatter, Unkel, Sohn un Schwoger zum Geldverdiene in die weit Welt. Sie sin als Mackebacher Musikante ins Ausland, noch Transvaal, Amerika, un hän ihr Geld heemgschickt aus fernem Lande ins Pälzer Heimatland fer Kind un Fra. Un wu se draus geblose, schlicht un bieder, stehn froh die Deitsche um se rum im Nu un singen mit die alte Heimatlieder un s Lied, O Pälzer Land, wie schä bisch du.